Ya caba ta conoci cu desde prome di januari 2015 tin varios punto cu lo cambia y drenta na vigor den e ley di cacho. Doñonan mester bay tene mas cuenta cu e reglanan, sino por conta riba multa. Despues cu prome di januari cambionan den e ley aki drenta na vigor, un di e aspectonan cu doñonan lo mester tene cuenta cune ta cu doñonan lo mester tene cachonan riba nan tereno y mirando cu mayoria cacho na Aruba tin doño, ta spera cu esakinan por actua debidamente desde prome di januari. Investigacion haci den pasado ta mustra cu hala di cacho riba caya eigenlijk tin un doño of eigenlijk ta haya cuminda den un cas, dus un hoeder, un hende cu ta cuida nan. Ja, esey ta duna hopi molester riba caya, e ta duna puppies indesea, e ta duna accident, sufrimento di e cacho mes naturalmente. Dus bo no por core bay si bo kier cana cu bo cacho pafo na linea manera debe ser, bo ta ataca. Dus e hecho cu bo mester tene bo cacho riba bo tereno ta un cambio drastico cu ta exigi di hende, di algun hende no ta exigi nada, pero di otro hende ta exigi basta hopi. Ta comprende cu no ta facil pa haci adaptacion necesario den un solo biaha, pero doñonan por usa alternativanan existente cu lo favorece tanto e doño como e cacho. Naturalmente, bo no por cera bo cura di biaha, dus esey ta hopi gastonan, pero e ora bo mester mare of tene den bo cas of tene den un kennel riba bo tereno. Y si bo ta mara bo cacho, bo mester mare na manera special, specifico, cu asina yama looplijn. Lo cual ami personalmente ta spera cu e ta bira e palabra normal den Papiamento for di 2015, looplijn codigo. En cierta manera cu ta duna bo cacho basta libertad pa cana y por busca su awa, y por busca su sombra, y proteccion di awacero. Dus ta un manera nobo pa mara bo cacho, pero obligatorio. Pa loke ta trata ora cu kier pa cachonan ta un rato los, wel, esaki tambe lo mester bay segun regla. Pafo di bo tereno, bo tin cu cana bo cu e cacho na leash, na linea, aunke lo bay bin dado parti di Aruba na unda bo por, na manera vigila, los e rato, pero no e costumber di bin bek cas despues trabou, habri heki un rato pa e ta haci su conan, esey ta un costumber cu mester disparece, cu sosten amplio no solamente den comunidad, pero den politica tambe. E pregunta despues, sin embargo, ta bira, si no cumpli cu esakinan, ki sanccionnan lo tin awor? E cos cardinal ta cu un doño no por bisa e no ta pa mi. Dus si polis ta bin na bo cora y bo cacho ta kere pafo di cora, e polis por reparti boet. Y for di dia 1 di januari esey ta bay sosode tambe. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. E topico aki e cambio den ley tambe con Aruba ta preparando pa cambio aki ta tema cu sigur un y tur mester ta na altura di dje, mirando cu pronto nos lo bay conoce cambio. Pisando aki nos lo amplia mas riba e topico aki den un proximo edicion di Noticia Awenochi.